Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 31:5. En tu mano encomiendo mi espíritu. Tú me has redimido, oh Jehová, Dios de verdad. Este versículo es uno de los más significativos de toda la Escritura. No solo refleja la confianza de David en medio de la adversidad, sino que también fue proclamado por Jesús en la cruz, Lucas 23:46, convirtiéndose en una declaración de fe suprema y entrega total. Aquí aprendemos que encomendar nuestro espíritu a Dios es el acto más profundo de confianza y rendición. Es reconocer que nuestra vida, nuestro futuro y nuestra eternidad están seguras en sus manos. El versículo dice: en tu mano encomiendo mi espíritu. La palabra encomendar implica entregar algo valioso a alguien digno de confianza para que lo guarde. El espíritu representa la vida interior, el ser más profundo, lo eterno en nosotros. David no solo entrega sus problemas, sino su propia vida en manos de Dios. El versículo continúa diciendo: tú me has redimido. La redención en el Antiguo Testamento era rescatar, pagar un precio para liberar a alguien de la esclavitud o del peligro. Aquí David reconoce que Dios lo ha librado y lo seguirá librando porque Él es un Dios de pacto. El versículo continúa diciendo: oh Jehová, Dios de verdad. Dios es confiable, fiel, digno de confianza absoluta. No es un Dios que falla, sino que cumple todo lo que promete. Ahora, entrega total. Encomendar el espíritu significa vivir rendidos a Dios, no reteniendo áreas ocultas, sino confiando plenamente en su cuidado. Redención cumplida. En Cristo ya hemos sido redimidos, liberados del pecado y trasladados al reino de la luz. Colosenses capítulo 1, versículo 13 al 14. Confianza en su fidelidad. La fe descansa no en lo que sentimos, sino en la verdad del carácter de Dios. Algunos versículos relacionados. Lucas 23:46. Padre, en tus manos encomiendo mi espíritu. Allí Jesús en la cruz. Hechos 7:59. Señor Jesús, recibe mi espíritu. Palabra de Esteban al ser martirizado. Primera de Pedro 4:19. Encomienden sus almas al fiel Creador, haciendo el bien. Algunos ejemplos bíblicos relacionados. Jesús en la cruz, Lucas 23:46. La máxima expresión de confianza en el Padre en medio del sufrimiento. Esteban, Hechos 7. En medio de la persecución entrega su espíritu a Cristo con paz y fe. Abraham, Génesis 22. Entregó a su hijo Isaac, confiando plenamente en que Dios podía proveer aún resucitar. Ahora quiero ayudarle. Algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 31:5. Primero, haga de la entrega un hábito. Ore cada mañana diciendo: Señor, en tus manos encomiendo mi vida y mi día. Segundo, entregue no solo problemas, sino su ser completo, espíritu, alma y cuerpo. Tercero, recuerde que ya ha sido redimido. Viva en la libertad que Cristo compró para usted. Cuarto, afirme la fidelidad de Dios. Cuando dude, declare: mi Dios es verdad, nunca falla. Quinto, imite a Jesús en momentos de angustias, encomiende su vida al Padre como acto de fe.
Algunas preguntas para reflexionar. ¿Estoy confiando mi vida entera en las manos de Dios o solo algunas áreas? ¿Vivo como alguien ya redimido o sigo cargando cadenas que Cristo ya rompió? ¿Creo de verdad que Dios es fiel para sostenerme hasta el final? Hagamos esta oración. Amado Padre, gracias porque en tus manos mi vida está segura. Hoy decido encomendarte mi espíritu, mis pensamientos, mis emociones y mi futuro. Padre, tú me has redimido con la sangre preciosa de Jesús y sé que nada ni nadie puede arrebatarme de tus manos. Enséñame a vivir en plena confianza, recordando que tú eres un Dios fiel y verdadero. Te entrego todo mi ser y descanso en tu amor eterno, en el nombre poderoso de Jesús. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.